Já, Arnar, og lítur að gríðalega sáttu með að taka tvö stig í dag. Já, ég það, því að mér fannst svona kannski ekki beint eiga það skilið. Ég einhvernig hljóta að vera alltaf á í miklu sárum eftir þetta, þessi 20 stig. Ég tefli kannski sanngjarnast, ég veit það ekki, en ég bara alltaf í skíunum með. Ég ekki að koma fyrir 8 stundu í byrjun með að spila með sjömenni sótt frá upphæð. Já, þeir spiluðu með sjömenn allan tíman og kom okkur í opna skjöldu og kannski ekki við hérna eins og sem hefur lent í þessu áður. Það breytir ekkert vinnureglunum í okkar vörn en við náttúrulega hleypum Arnar í Birki bara í eitthvað súperleikirna sem var alltaf algjör óþæk sko. Hann raðar á okkur alveg hægri vinstri og við hérna bregðum stilla við því. Lítur það gríðarlega ánægjulegt að ná að sigla þessu hjón? Já, alveg við skýjum húnum. Ég náttúrulega karakter í strákunum að virkilega klára hana leik og gera það eins og við gerðum og ég gríðarlega stoltur af því að við þurfum að hérna skoða þetta aðeins og við þurfum klárlega að bæta okkur leik. Við erum að fara í og erfiðan útivöll í næstu umferð og við þurfum að gera betur það. Hvernig sér þú aðtökin einu lokin, fyrst ruðningin og svo rauðarspjaldið? Ég klárlega ruðningur. Ég held að það sé engin spurning og hárréttu dómur. Ég veist það hvað, ég bara samt með þetta rauðarspjaldið, ég bara ekki nefnilega línja reglum. Ég skilst það öll svona leikbrot orðið á seinustu sekundum en það sé að vera að reyna að koma í veg fyrir svona atriði eins og gerðustina í lokinu að við skúra sjöfnum. Það sé orðið rauðspjald og ég vil vita kast eða menn eru konar einir í gegn sko. Það sem sagt einir fram völlinn. Samt ég bara þekki ekki reglunum alveg vel í þessu. Tentu, við byrjaði þetta mót gríðarlega vel, þú tekur þetta að missa hann út. Ég vona að Tentu fari út bara eftir þetta tíðum við. Það ekki spurning, Tentu er frábær leikmaður og kom að vera með honum í 5 ár núna og hann verður alltaf betri og betri. Og ég vona einnig að fara út en hann klára tímabilið með okkur. Það er bara, hún verður ekki klift neitt fyrr.